Bon bini na otro mensahe di dia. Ami ta Silvana Angeli. Mensahe di awe den e seri semanal Intimidat Biba den e Lugá Sekreto, nos a skohe e palabra obedesé. Biba loke Dios ta papia. I e teksto di awe ta saká for di Santiago unu, bintidos. Sea kumplidónan di e palabra i no solamente tendedónan ku ta gaña boso mes. Reflekshon di awe ta ku intimidat ku Dios no ta krese solamente dor di lesa òf skucha su Palabra. Intimidat ta krese ora nos kuminsá biba segun loke e ta siña nos. Tin hopi hende ku konosé hopi di Beibel, pero konosementu so no ta transformá un bida. Transformashon ta kuminsá ora nos laga e Palabra bira akshon. Tin bia Dios ta papia ku nos tokante pordoná pero nos ta sigui tene renkor. Tin bia e ta bisa nos pa konfia, pero nos ta sigui preokupá. Tin bia e ta habri un porta, pero nos tin miedu di drenta. Obedensia no ta perfekshon. Obedensia ta bisa, Señor, mi ta skohe pa sigui bo asta ora e no ta fásil. Kada paso di obedensia ta fortalesé nos relashon ku Dios. Pidi Dios, Mustra mi un área den mi bida kaminda mi mester obedesé bo mas. Sí, lesa Santiago kapítulo unu awe. Les'é den tur trankilidat i despues di esaki skirbi un kos konkreto ku Dios ta pidi bo hasi. Not'é. Anto pon'é den práktika. Hasi e promé paso awe. No warda. Hasi orashon ki ku mi. Señor, danki pasobra no solamente bo ta papia ku mi, pero bo ta mustra mi e kaminda di bida. Duna mi kurason dispuesto pa obedesé bo asta ora e no ta fásil. Yuda mi pa mi no ta solamente skuchadó di bo palabra, sino hasidó di dje. Laga mi bida duna gloria na bo den tur loke mi ta hasi, den nomber di Hesus, amen. Dios bendishoná bo. Ami ta Silvana Angeli. Te mañan ku otro mensahe di dia ku poder di Dios.